Bon, aql-aɣ dagi deg Yeswel. Voilà, nɛedda-d abrid, nebɣa ad nexdem akken qqaren souvenir. Yiwet la photo dagi. Nufa-d irgazen-agi lɛali dagi. Ɛerḍen-aneɣ ad neswa lqahwa, yernu d ikasen n Meɛtub. Ha, comme quoi. Voilà. Ad d-wteɣ ltul axi, programme-agi-nwen ad d-uɣaleɣ ɣur-m, ulac uɣilif, ha. Voilà. Aql-aɣ deg udrar, aytmaten, ha. Di tyemmast, au milieu de nulle part. Voilà. 2200 mètres. À 2000, 200 mètres. 2200 mètres. Voilà. Ad newt ltul axi, ad d-nuɣal. Voilà. Allah ibarek, il y a tout ce qu'il faut, yeɛni, hein. C'est une base de vie. Simple, ah, mačči kan simple. Original. Voilà, il y a tout ce... Ur teḥwaǧem ara frigidaire dagi, hein? Kullec ar lqaɛ. Ouais. Le tunnel ukcad, d-ikkat la fraîcheur syagi, ouais. Syagi, exactement, ouais. Une source tasmuḍ ack-itt. Nufa anda ttnezzihen JSK, neɣ les infos, neɣ acu daki. Voilà. Donc, ceci dit, Blissan Télévision. Ma ad nebdu syagi. Ma ur cuf ad d-hedreḍ isem-ik neɣ Isem-iw Pancu. Pancu, acu ixeddem Pancu deg Yeswel? Pancu iruḥ-d meskin yeks lmal-is. Voilà. Yemma-yagi mbeɛd ad ten-id-filmiɣ ad weḥd-sen. Donc, voilà. Raḥen yeɣli-d wagu, ad ten-id-filmiɣ. Ma yella ça va, ouais. Ma qerbeɣ ad ten-id-ṭṭfeɣ, ma qerbeɣ. Inchallah. Donc, acḥal tettɣimam dagi? Dagi nettɣimi 5 mois, 3 mois, ɛla ḥsab n mauvais temps. Voilà. Non, sinon, taddart At Wasif, non? Voilà. Timeɣras. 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 Gar Wasif. La commune de Boumadi, Boumadi. Ladira Wasif. Wasif. Aywa, srid sagi seg Uswel. Ça fait plaisir. Allah yesselmek. Yufeg-ik uqermud neɣ ça va keččini, ha, neɣ? Acḥal i ɣ-yufeg uqermud? Ha? Acḥal i ɣ-yufeg uqermud? Aṭas ayagi. Ça fait longtemps yak ɣ-yufeg amikmik. Ça fait plaisir. Et la wa ad d-tiniḍ akkagi, k-iceɣben? Asawaḍ i wagi, voilà, l'ancien. Ma ulac uɣilif ad d-tiniḍ isem-ik daɣen. Ma yella wamek? Isem-iw Mbarek. Anṣuf yes-k. Aql-i rafaq n wigad-agi, nettemɛawan dagi. Kif kif, d imeksawen akk dagi. D imeksawen dagi, aql-aɣ nettemɛawan akk dagi, kif kif. Ma aqermud ad qqareɣ nekkni yufeg, acḥal ayagi d yufeg uqermud, ha? Qbel wadi, ha. Acḥal ayagi tṣubbeḍ ɣer taddart? Ah, la, tṣubbeḍ ttaliɣ. Tṣubbeḍ ttaliɣ. Voilà. Sinon, yemma yettɣiman dagi, 6 mois. Normal, akk biyat atan yerfeq-aneɣ dagi, aucun problème akk. C'est un plaisir. Amek ara warfiq-iw, yufeg-ik uqermud? Ah, yufeg-ik, qqaren-k acḥal ayagi d yufeg uqermud, acḥal ayagi. Mliḥ, mliḥ. Bla qermud. D'origine. Tura, ay d-ikemmel. Wagi ad iɛeṭṭi, wagi, ban, hani yettparpar ad izweǧ, waqila, bak, neɣ ahat izweǧ, ttaqsir kan, yeɛni, ha? Ha? Siḍ arraw-ik, Allah ibarek. Sa dderya, sa, ɣur zuddi nekkini, zuddi. Jeddi, wala ɣer zuddi. Allah ibarek. Hay. Ibarek. Nekk, sa, acḥal n petits enfants i tesɛiḍ? Donc. Donc, sa xemsa tullas. Allah ibarek. Tlata zewǧent, tlata mazal. Yiwet tewwi-d lbak. Allah, kulci mebruk. Yarḥem waldik. C'est un plaisir. Win yuɣal jeddi, jeddi yuɣal. Jeddi, c'est un plaisir. Jeddi, jamais ẓriɣ jeddi jeune. Voilà. Jeddi amecṭuḥ, ha? Ass-agi, ad teẓreḍ, aya. Voilà. Jeddi d amecṭuḥ. Tanemmirt-inek. Azul fell-ak. Aslama-nwen. Isem-ik a gma-tneɣ, ma ulac uɣilif? D Ḥakim n Tmeɣras, la première des choses, ansuf yes-wen ar dagi ɣur-neɣ. S lferḥ ameqqran imi d-tusam à l'endroit-agi. Tanemmirt. Parce que akkagi, llan lɛibad ur ẓrin ara belli il y a des endroits di l'Algérie ideg ad sɛeddin les vacances, le congé-nsen. Malheureusement, ddula ur ɣ-teǧǧi ara bac ad naméliorer neɣ ad nelḥu di ccɣel-nneɣ. Ass-agi tura ufan-d Rebbi, lɛibad ad d-uɣalen akka s adrar, ad xedmen cwiṭ tamurt-nsen. Au moins, ad tt-id-ǧǧen i warrac ad issinen les endroits ideg i d-kkren akk lejdud-nsen. Ad ẓren amek i d-kkren medden zik, s anga tessaweḍ teswiɛt n tura. Et le reste, acu ad ak-d-iniɣ, kini, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, c'est très gentil. Merci pour tmeẓra-agi d-truḥem ɣur-neɣ. Ncallah ad nemlal di teswiɛt nniḍen. Tanemmirt-inek. Udi, tanemmirt ɣef lqahwa-agi mi ɣ-d-tɛerḍem, ama akkenni, ama en famille s twacult-iw i d aɣ-d-tɛerḍem. C'est avec plaisir. Nruḥ-d kan ad nexdem la photo nekkni, yeɛni nsetḥa akk ad d-nqeddem. Ufan-d Rebbi, à jour, ad d-ifk Rebbi seg nefk. Ncallah. Lqahwa-agi akken teswiḍ ad tt-id-ixlef Rebbi si leḥlal. Inchallah. Et surtout, d acu i tt-id-icebbḥen aṭas, aṭas, d izem-agi da, ha? Imagine ad tesweḍ lqahwa di lkas am wagi deg udrar. Wagi mačči d izem. Akken d-tenniḍ, drus. Wagi nekk ad k-d-iniɣ, c'est un statue, c'est un symbole, la Kabylie. Ayen d-tenniḍ fell-as drus. C'est-à-dire, d iseɣ, d tajaddit. Teḥwaǧeḍ ara ad d-tiniḍ, neɣ ad ak-d-iniɣ. Wagi ad d-yas wass, inchallah, ad ɣren fell-as warrac ad d-ittnekkaren. Ad ẓren belli ilul-d am netta am imezwura-nni yemmuten pour une cause kabyle, berbère. Tanemmirt ay izem. Akka, ḥbibi. Merci beaucoup. De rien. Lukan tebɣiḍ ad t-id-ternuḍ akka, yeɛni? Ad ak-d-rnuɣ, ad ak-d-iniɣ kan, par rapport à le drapeau-agi, justement. Ad awal ɣef le drapeau-agi, xaṭer d wagi nekkini i d-yattirin d amezwaru. C'est un plaisir, yeɛni. Winna, c'est pas un drapeau. Senǧaq, senǧaq. Winna tura d idammen-nneɣ. D idammen n Leqbayel neɣ n Tmazɣa irkelli. Sagi tura winna c'est indiscutable. Mačči d lḥaǧa i ɣef hedren lɛibad, normalement, c'est à part. Nehder f drapeau l'Algérie, national, nehder f drapeau tayeḍ, mais drapeau imaziɣen, indiscutable. La ligne rouge. C'est spécial. Exactement. Ça fait, il vaut mieux le sujet-nni ad yeqqim kan en fond, c'est tout. Atan yufa-d amkan-is dagi, ad teḍrif, yernu ulac wi s-izemren. Mačči d David i t-id-yufa. D nekkni i d-yufan amkan-is. Tufam-d amkan-is, bien sûr. Xaṭer, wagi s yisneɣ ara, ur t-id-newwi ara. S yisneɣ ara ibedd, bien sûr. Parce que le jaune, vert et le bleu, ata yakk dagi. Ata dagi tizegzewt, ata dagi tewreɣ, ata dagi igenni. Akka. Tura, ɣur-k akka ruḥ. Nesɛedda asawaḍ à l'ancien dani. Ɛeslama-k. L'ancien, isem-ik, ma ulac aɣilif. Isem-iw Akli. Akli. Nekkini si taddart Imesdurar. Imesdurar. Taddart Imesdurar-agi tabaɛ Lbura, mačči Tizi Uzzu. Mi wigad-agi d leḥbab-iw. D Leqbayel akk, d atmaten akk. Aywa, ad nettruḥ ar dagi, nekkni nesɛa lmal dagi. Azul fell-awen. Nesɛa lmal dagi, dayma ad nettruḥ ar dagi ar Ḥakim, ad nettqeṣṣir mi samedi ad nruḥ. C'est un plaisir. A sidi. Acu ak-d-iniɣ, leḥbab akk dagi. C'est un plaisir. Yufeg uqermud keččini neɣ ça va? Ah, wa yufeg, aṭas ayagi. Oh. Aṭas ayagi. Nesɛa inebgawen, inebgawen, nesɛa inebgawen. Tura uɣalen dagi. Fehmeɣ, axir fell-awen. Tura uɣalen dagi dayen. Azul fell-awen. Acu tusam ad txedmem dagi, a les jeunes? A les jeunes. Ad iruḥ. Tamezwarut direct. Lḥaǧa nniḍen trombikat. Amek? Awar dagi i d-yenḍ ad iruḥ ar drapeau-nni. Ha? C'est un plaisir, ad tḥewseḍ la lumière, c'est que tu y vas. Waḥeqq Rebbi, ad as-degdeg. Ha? Senǧaq yuli deg yinna yettrefrif. Ur ɣ-d-tenniḍ isem-ik tura, tenniḍ-d Lǧayed, ma d-tenniḍ isem-ik. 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 Tili ad yessawal Cergi. Cergi. Isem-iw Sufyan. Sufyan. Lǧayed ma d abbi ad iruḥ. Ad iruḥ axir. Bla ma ṣubbeɣ ɣer-s, xaṭer ma ṣubbeɣ ɣer-s. Mačči ma ṣubbeɣ. Mačči ma ṣubbeɣ. Eh? Mačči ma ṣubbeɣ. Wa Sufyan, Sufyan Cergi. Acḥal i tṣubbeḍ ara temdint, par exemple? Ṣaḥ, ṣaḥ. Sérieusement. Sérieusement. Tidet. Acḥal? 15 jours ar taddart, ini-as. Ah, taddart, temdint. 20 ans. Ad d-tali temdint ɣur-neɣ. Toujours nettalu, ur nettṣubbu ara. Ya, wa, wagi daɛni. Toujours d alluy. Ah, wa, tapis, wagi daɛni. Ṣafi, ur nettṣubbu ara, ur nettruẓu, ur nkennu, ha? Ad tt-nerǧu dayi. Ad tt la base, mik, mik, tagi la base. Wallah, c'est un plaisir, on y va, Rebbi. C'est la base, ah. Ad bada, cṭaḥ ar deffir bac ad d-ṭṭfeɣ bien le décor. Ad d-iniḍ awal-ik, ḥeqqa kečč ur d-tenniḍ ara awal-ik a gma-tneɣ. Ma ulac aɣilif, isem-ik? Isem-iw Sufyan Gini. Sufyan, sini Sufyan n dagi. Sufyan di ḍar-is awal i Masinisa, yani. Masinisa. Lǧiran n Sufyan-agi. C'est un plaisir. Sabeq ara dagi, nettkumpina win akka ad nettali, nettṣubbu di mois d'octobre akka. C'est un plaisir. Lḥemdullah, aseggas-a yella lxir. Yella leḥcic, yella tasmuḍi. Ncallah ad ibeddel système. Ncallah, win d ṣṣeḥ, exactement. Win nettnadi. Voilà, ncallah. Ad ruḥen yakk akken qqaren, mačči, ha? Yakk. Nenna-d ad ruḥen yakk, ad ruḥen yakk. Voilà, iṣurdiyen, ad sɛan la valeur, ad sɛan lqima, ncallah ad alin. Tanemmirt, tanemmirt. Atan William Wallace dagi seg Ṣṣbeḥ Liberté dagi yettsuɣu. Yiwen! sin, tlata. Ad yafeg udabu!